Thupi bahkaiya kaga koi nom chu chonna thu ihoulimna diuvin. Keima hi, ahiloule mihem hi, Jesu a dinga Bible ahi, ti hi chomcha hin ga koi hite. Second Corinth bung 3-na a chang 2 a konin chang 3 ga sim inge, masan. Nangho tah chu kalekhau nahiuve. Kalungsung uva kisun mi jousen asima ahetsoh ahi. Nangho chu Christa lekhathot nahiuve. Keiho lhacha natoh a kona lekhatin akilange. Lekhatui a kisun hilouva, Pathen hing lhagaova joh ahi. Songphenga hilouva, tahsa hing phenga joh ahi. Anina in. Gospel John bung 8-na a chang 11. Pakai, koiman themmo eichan tapoi ti, chuin Jesun, keiman jong themmo kachan poi, chetan. Tukalin chonse kit tahih in ati. Pathen thu simdoh u, eiho jouse a ding Pathen vangboh hen o. Jan khat jan ni cha jongle, nuten neisinsah naho. Gina ahin ima jouse feltah a neibolpeh na chunga jong, chomcha khat kipa thu kaga seijin, napon tho uvin, feltah neijen uvin, kei jong kakiphalam jin min eiha jen jongle. Chen chu kipa thu chomcha kaga sei ahin. Ithupiu hi ivetna hile, huhhingsa hilou, huhhing changsa, ahiloule lhagao changsa ho hinkho um ding dan thu ahin, jan a chun kouna in isei u ahin. Ahile tunin gagel leu hen, hiche Bible hi, lekhabu Bible inei pau hi, eihon thupi tah a igel vang hin, kei mudan in hiche sang mihem hi thupi jon kagel in na. Hiche Bible hi kipaimang jongle Pathen in hiche sanga hin mihem khat ahatmo ding hi lungna dingin kamu in ahi. Hijeh chun mihem kiti Pathen dinga Bible hing, Bible theng, Bible thupha ahi. Nangma a Pathen thupha kilahdoh louva, nangma a chonchan pha kilahdoh louva, nangma umchan hoi kilahdoh louva ahile, Pathen thu nahet chu jui theilou athi ahi. Na. Hiche Bible a isim sang uva hi, nangma umchan chu min hinna nei a, min avetna kitilkhouna nei a jui ahi. Hiche het ngai kasan ahi. Hijeh chun mihem kiti hi ahat den ahatmo jongle, Jesu Christa dinga Bible atin, nangma chu naphatna ahile, nanga kona chu min thupha mu ding, nasetna, naphatmo le, nanga kona min thuse mu ding. Houin nakai thaset le, nangma a kona chu min Pathen thu aphalou mu kit ding ahi. Hichu Bible hilou nau hi. Kana sei jin, Manipur gal um ahile, i Pathen hounau houin tamtah kihal hal, i puna choi choi uvin. Houin hijin, Pathen hou hijin, i puna adih e. Ahivangin, hiche ho sang sanga pona numa chu tuna, lhagao thu jong helou, houin jong changlou chu hoi Pathen in kin aboipi jon kagel na. Apona jon kagel in. Tunin Pathen thu nahetna, Pathen thu naja a, lhagao chang, mi pengthah kahi nati ahile, nangma a chu jui thei, neh thei, hinpi thei, aum ngai ahi. Hiche chu Bible in adei le, Jesun adei ahi. Aum theilou le nang chu phatah a nakigel ngai na. Bible phalou nahi maithei hi. Akhoh le Bible jong chu akisim khalou, nen dehdoh a kikoi nahi maithei. Kum sot tah Pathen houva kija uva, ahivang ihin dan ivet nai le, koimacha jui thei umlou, mi neh thei umlou. Hichu apha hidem, hiponte. Na, solchah Paul in Corinth mite koma aga seina vang chu hoina lom lom jeng in ahi. Nangho kalekha nahiuve. Na, ahoi dan chu ga gel te. Itiham, nungah gollhang kingaija, kingai behseh jeh a, lungthim sunggil a kona, thu ngeitah hung potkhoh bangin, thusut dan, ngei kasa mama in. Tahsa song phenga jong hitalou, tahsa hing phenga ahi ti kit chu. Na. Tunin ga kigel mong mong temin. Kum ijat pi Pathen houva nahung um a, Christian nahi a, lhagao chang nahi ta ahivanga, nanga chu, atahsan lou khat namu jongle, king theilou, ahilou le insah khat nang navet na le king theilou, jui ding umlou. Iti dan hintem ti nakigel em na. Kigel ngai ahi. Itao le kithep vanga chu, min jui dei ti tenga le eima chu jui thei umlou pa, thil poimo ahi. Hichonna ahi. Hijeh a chu tunia chapang hen nupi hen nupa hen koi jongle, Pathen a dinga chu jui thei di Bible hi got diu ahi. Pathen a dinga chu ekhalou khat a dinga, jui thei tahsan thei igot diu ahi. Hichu Bible in eihil nau le eitem nau ahi na. Kigel ngai ahi. Tu chunga, Thingkangphai Christmas kaman leu, chairman pun, chairman pu eimu jin. Nikhat chu imut louna hipi bol ham tile. Le phat kasah chu video camera a kap kap jing hi. Mi pung 2 makhai jingkah pung 3 langa sa tha ji le. Imu man ji lou hai chu. Jingkah lang le chun imut soh ji val val hou na kabol jing le. Ajo jo na video camera a kap mi ta chu. Imut lou le dinga le phat ngam hai chu imu lou hai ta. Tao touvin tin video chu eilah, eilah, eilah in. Midang jong le kei chu eilah lah in. Ahivang chu sungse imu lou hai chu. Akijeng dan chu chu vetdoh khat a kanei hi. Aga seva long hilou na. Ama imut mel sel sel nga chu abol chu. Tuna minu lhingsel khat ijat, min nathu asei jeh le, mi naseisetna, naphunset, nahung kai thaset jeng akija ahile, nang chu isei bangin. Pathen a dinga Bible hing le, Pathen a dinga Pathen thu kisutna, numei pasal nahilou lai ahi. Amavang hatmo jongle, min ansei a, ama cha cha hatmo vang, kate, athilbol chu kitilkhou me ti ho vang chule, Pathen a dinga Bible pha le, thupha ahing ahi. Kigel ngai ahi. Evangelist pon Pathen thu asei man a chu, phamo deh duh le, Pathen thu chu mi dinga asei ding ahin, ama chu mi dinga hin nei kit lou hi na, akhoh lhen hi. Kei jong kaphat ngai a chu la. Tuni sei nahet lou, mi insunga kikum lou ding kati ho chu. Chu ho chu evangelist ho kin hilou a chu. Keiho boipi ding chu. Ahat lou ho kavil uva kataopeh diu, kahil diu. Chu ho bou chu ya. Mi insunga chu min Jesun eisol lou bou chu keiho chu. Na, Bible kahi jeh uva keihon kachoi thupha, imacha damlou thupha bou. Nang jong tuna nahi got ding chu kingaito tan. Min naga mu ahile, Pathen phatdan asimdoh thei nahi ngai, Pathen thu ahoidan asimdoh thei nahi ngai. Kingaito ngai hi. Hia chu Pakai Jesun ajon pet a kimannu thu chu iti tah a tan ham iti ahile, athu vang ivet na ahile, numeinu lang ahatna ding chance umlou hi. 100 na 100% khu numeinu against a ding le numeinu sep dih dinga kigong umsa ahi. Ahivanga Pakai Jesu mi apumpi a Bible chu. Pumpi a Bible hi a. Ama kom hung lhun phat ipi um tam. NC la kache laiyin. Pasal pa ho sum pe gu ha kati lou pa khat eidong in he. Iti dan a nasei ham tia. Sum pe gu lou leu iti numeinu chang adinsah ham kati in tin. Deuteronomy lang Leviticus lang isim a ahile. Pasal le numei le ta jong khom ta ni na se li de tiu chu ahivang hiche case a numeinu bou ma ta chu na. Pasal pa um talou. Alin nikhat ni lekha khat kakhol le kakhol le net in kan simdoh khin nong. Kathusei kasimdoh ma chu. Ethiopia gam ho lekha sut khat, Bible thu akhol nau khat kasimdoh. Hitia chun kathusei chu, hitha kamunpi chom khat um in. Ahile hiche numeinu ve le chun a case hi, koimacha dinpi nom le panpi nom jong hilou, athemna ding himhim jong umlou ahi. Ahivangin la kon a case alam tia le Jesun a case alan accept abol in ahi. Keiho ngaito dan a chu themmo behseh tam kiti ding ahin, ahivang Pakai Jesun asei pon chu hong. Ahivang in la, aman asei chu. Chomcha gasei le hetsah sau hijin. Chonset neilou penpen in sep un, that un, sep dih jeng un ati ahile, ave uvin, asep pouvin na. Asep thei pouvin ahi. Numeinu chu vet uva ahile, aphat louna chu ipi ham ti ahile, ajon pettah a, pasal tumkhom pettah a kiman ahin. Anumei hina jouse, japi anga suhjachat hija, mi vet dinga melse tah hija, aponsil kihol a peh ahi. Ahivangin, asep goi jong chu kive uvin ahile, amau chu mipha ahi deh pouvin, mise kit thotho in ahi. Numeinu chu muthei tah a miphalou ahin, asep go vang chu lungthim tah a miphalou ahi na. Bible dihlou, Bible phalou ti ahi. Numeinu in kho vang chu, o, kata kidam lungset dong ma. Ngaito te. Ajon pettah a mat uva, amelset lot lot dinga hi vanga, hiche puma chu Pakai Jesu koma an kai uva, case tan dinga hung lhung ahi. Pakai Jesun, nathemmo nati nong adong pon ahi. Ahivangin sep un tile asei theilou phat uvin. Aman ipi abol ham itile, koiman themmo ichan lou ham numei? Henge, koiman themmo ichan poi, kei nong kachan ahi, ati ahi. Na, ahivangin agadel ahilchat u chu ipi ham? Tukal chonse kit tahih o, chonse kit tahih nati chu. Tuna Pathen loupina nachan a, Pathen thu naja, malsom nadon le, nahina lui chu dalhan lang kikhelpin, Bible pha chu higon. Chuchu numeinu chunga lhung ahi. Na. Pathen o ja phat na chu, Jesu loupi phat na chu, achonsetna, minsetna, achonsetna seli aigotna pa chu alut ding Jesun phal pon ahi. Bible hoilou tah a naum pa chu nadalha a, ahoi pa nalut ngai ahi chu la na. Chu numeinu hinkho ahi chu. Pakai Jesun, nachonset kit lou ding tukal ti. Hoitah a vailhah. Ga vailhah da jong hithei chu la. Achonset kit teng khoh la ama Jesu adei dia ngaidam thei chu la. Ahivang mihem kiti chun, Pathen o ija, Pathen thu ija, lhagao ichan tah le, i subject abang chu, chonna pha nei ngai a, hinkho pha nei ngai a, hinkho jui thei nei ngai ahi na. Hichepa chu Bible in eihil nau ahi. Numeinu vang vet dingin mi jouse oimo le achangin, mi jouse taimo achangin ahi. Ahivangin, hiche ho sanga sudam thei le, hildam thei Jesun asuhdam phat in koima chan themmo chan pon ahi na. Pathen loupina chang hen. Tuna nang jong chutabang dinmun nahi maithei chu kingaito tan, akhoh le. Pathen o naja masanga chu, akhoh le, miphalou tah nahi maithei. Ahivang Pathen o naja tenga le, aban chu ipi, apha chu del ngai. Tup ngai ahi. Pathen o kija ta a, apha kitup lou, apha kidel lou, i umdan kikhel lou, i chondan kikhel lou, hitia chu che che tenga le, eijeh a chu Pathen thu ahoi, apha hi mi sei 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 na mana. Jesu kipah lou acha chu. Jesu kipana pa chu ve le chun numeinu jah a asei, tukal chonse kit tahih in, mi seiset thei dinmun a umlou ding ahi, min na oimona pa chu nadalhah ngai, min na thagotna pa case pa chu nalelut kit lou ngai ahi na. Hijeh in tuni i ngaito diu kadei chu. Lhagao lam kouna ichan tauva ahile, abana Pathen eideisah nau le Lhagao in eideisah nau chu, thilpha hing ding, thilpha chon ding, thilpha nung ding ahi, Lhagao in eideisah uvin na. Eiho jal a Pathen thu seiset ahi ding pa Jesu nom pon ahi. Eiho jal a ama thu hi suhlah ahi ding joh ahi Jesu anopna ahi ti isuhmil lou diu katem nom in na. Hijeh in, kihambol tah in pang hitiuvin, isuhmil lou diu ahi. Tunia idin ho jong kivettoh hitiuvin, idin ho, mi seiset thei ho, jeh a Pathen thu seiset thei, min setsah thei hi a ikhel diu ngai ahi na. Ti hi chu chomcha khat a kaga seinom. Hijeh chun tunin, hiche Bible isim pa sang uva hi, nangma nathupi jot hi, hiche khatvei te mang ding ahin, ahivang, akigou mang ding ahin, ahivang nang vang chu, navangsetna le meidil da, van lam khat joh joh che ding ahi nalai chu, naman lou lai ding kihet tang chu. Athupi dan chu. A nangma a Pathen thu hoitah tah hung sodoh a, mi jui thei neh thei hi ding pa hi tunin, chonna pha isodoh diu ahi ti pa hi chomcha khat ikitilkhou nau. Ibonchauva ding Pathen thu phattheiboh hen o. Taona ga nei kate. Hallelujah. Lungset le ngailutna dim a Pathen na ngai.